Cara e ciui, mi estas sekvanta la eventon pri la covim decnau epoko shanjo kai do mi meditos poste ege mal frue kai nun mi do diras nur al vi resto con ni, con medito con ni poste. Tanco. Saluton, kai bonvenon alia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ estas tago plena da coincidoi. Ĉi tio estas la medito numero 300. Kai por tion festi, mi electis el tiron el pagio quarcent. Due, hodiau estas la sesa dat reveno de mia inaugura parolado kiel professoro pri interlinguistico kaj esperanto en la Universitato de Amsterdamo, kiu fakte okazis giuste exacte antaŭ ses jaroj, la dektrian de marto. Kaj hodiau ancao estas la tago della evento organizita fare de INC, la internazia novelo concurso, kiu patronas nian medito serion. Do mi volas danki la patronon, kai ancao Andris Hovinga, la subtenanton, kiu memorigis al mi pri mia inaugura parolado. Fakte mi tute forgesis che pasis giuste ses jaroj, exacte ses iaro. Do la el tiro el pagio quarcent de la originale vercaro venas el la parolado en la sessa congresso 1910 en Washington. Ni povas sekve labori tranquille. Ni devas malgioi se nia laborado estas ia foie tre malfacila kai sendanka. Sur nia flanco estas ne sole la fairo de niai sentoi. Sur nia flanco estas ancao la ne refuteblae legioi della logico cae prudento. Pazienze ni semu cae semu, porche niai nepoi iam havu benitan ricolton. Ien mi de nove, carai, do mi electis citiun el tiron, char gi parolas pri la nepoi kai la antidoto kiun ni malnovei esperantistoi, ne nepre maliunai, sed esperantistoi de multa iaroi, de iardecoi, kelkfoie vidas nur la malhelan flancon de la comunumo, de la movado, kai ec de la lingvo. Kai estas refreshige audi freshbakitain esperantistoin, kiui povas havi entusiasmon anca onerecte danke al ni, kiui antau iardecoi comencis semi cae semi. Do, ili vidas multain materialoin, ili havas multain occasoin cae opportunoin por lerni la lingvon cae giui la comunumon, la literaturon cotopo. Do, ili havas benitan ricolton, cae do, tio estas belle. Cae mi shatis che en la hodiaua evento estis aparte reservita spazio por tiui novuloi, kiui venas au recte el la reto, au el la cursoi de collegoi, ce universitatoi, bonege, tutte ne gravas. Gravas la entusiasmo, gravas che ili estas cun ni, cae che ni malfermas nia in bracoin virtuale por virtuale bracumilin kai bonvenigilin en nian familian rondo. Dankon pro via atento, gis morgau kai kiel ciam, antauen sen fine.